Da li znate ko je bio najveći srpski prosvetitelj? Pa Sveti Sava, kako neću. A znate li gdje je hram Svetoga Save? Na Vračaru. To je to. Dobro večer. Ko je bio najveći srpski prosvetitelj? Sveti Sava. Hvala. Ćao ljudi. Zdravo. Da li znaš ko je bio najveći srpski prosvetitelj? Sveti Sava. Bravo, hvala. Dobro večer. Da li znate ko je bio najveći srpski prosvetitelj? Znate li gdje se nalazi hram Svetoga Save? Sveti Sava. A gdje se nalazi hram Svetoga Save? Beograd. Da li znate gdje se nalazi hram Svetoga Save? To je sve. Nemalića. Hilandar, opet si nema. Što se to interesuje? Pa to je lagano pitanje, da mi smo to prevazišli. Može i još laganiji odgovor. Sveti Sava, ja. Hvala. A da li znate gdje se nalazi hram Svetoga Save? To je pitanje za osnovnu školu, normalno da znam. Bravo, da li znate ko je najveći srpski prosvetitelj? Sveti Obradović. Hvala. Bravo, može kratko pitanje jedno. Da li znate ko je bio najveći srpski prosvetitelj? Sveti Obradović. Hvala. Da li znate ko je najveći srpski prosvetitelj? Sveti Sava. Hvala. Da li znate ko je najveći srpski prosvetitelj? Sveti Sava. Hvala. Dobro večer. Ko je bio najveći srpski prosvetitelj? Ko je bio, ne znam? Vuk Karadžić. Hvala vam. Dobro večer. Da li znate ko je najveći srpski prosvetitelj? Mislim da je Sveti Sava. Znate li možda gdje je hram Svetoga Save? Hram u Beogradu. To je to, hvala vam. I imate zanimljivu priču ovdje, pošto u Banja Luci snimate. Anegdota na Laušu. Osnovna škola se zove Sveti Sava. Kad je čovjeka pitao kako se zvao Sveti Sava prije nego što se za monaštvo, odgovorio je Drago Lang, jer se škola zvala Drago Lang. Hvala vam. Tako dobro. Prosvetitelj. Sveti Sava. A da li znate možda gdje je hram Svetoga Save? U Beogradu. Gospodine, može pitanje jedno kratko. Da li znate ko je bio najveći srpski prosvetitelj? Prosvetitelj? Da. Sveti Sava. A da li znate gdje se nalazi hram Svetoga Save? Hram. Pa ima jedan u Crnoj Gori koji ja znam, Savina. Može kratko pitanje jedno. Slušam. Da li znate ko je najveći srpski prosvetitelj? Sveti Sava. Hvala vam. Može jedno kratko pitanje. Može? Da li znate ko je najveći srpski prosvetitelj? Sveti Sava. A da li znate možda gdje se nalazi hram Svetoga Save? U Beograd, na Vračaru. To je to. Hvala. Nema na čemu. Dobro večer. Da li znate ko je najveći srpski prosvetitelj? Izvještava što radi toku dana. Hvala. Sveti Obradović. Hvala. Ko je bio najveći srpski prosvetitelj? Dositej Obradović. Hvala vam. Dobro večer. Ko je bio najveći srpski prosvetitelj? Sveti Sava, jel tako? A znate li možda gdje se nalazi hram Svetoga Save? To je to, hvala vam. Dobro večer. Da li znate ko je najveći srpski prosvetitelj? Sveti Sava. Hvala vam. Da li znate možda gdje se nalazi hram Svetoga Save? Hram Da, u Beogradu. to je to. Hvala vam. Kaže hvala Svako lijepa, dobro. jeste pametni.